pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Apayen, lakay, manguykuyakoyka met ditan, kasla met awan parikutmo, ayna wow. Masdaawak man kenka. Isu a bakbaketanen ti itsuram ta kanayon nga adda parikutmo. Ayna wow. Ammom kadi no ania ti parikutko? Ta ania koma parikutmo? Tapno ammom, sika ti numero uno a parikutko. Apay a parikutnak, nagtaerak met. Saan a kasla iti asawa ti kaarruba dita. Kasla aglanglanga met nga utot. Dika man duro. Uray nalaad ti kaarruba a kunam ta nanakem. Nagguapo ti kaungganna. Apay, nakitam ti kaunggan ti ibagbagam a tao? Naglabos iti sangom, a? Ha? Ania? Ania a naglabos a sasawam? Saanka la a sadut, narugit pay ti panagpampanunotmo. Inka ketdi agbirok iti pagbiagan, saan la dayta agtugtugaw ti ar-aramidem. Ay na, addan sa ket almoranasmo. Sasawem nga almoranas? Ania koma met ti koneksion dayta iti saritaan, a? Ket masadutka nga agtrabaho, a, gapu ta nadagsen ti almoranasmo. Awan almoranasko. Makapasuronka. Ditaka man laeng. Nay, apayen, kasla madi ti timpla ti rupam, ayna wow. Pagkunam met, adda la pakasuronak, isu nakamisuotak. Ay, no diak agkamali, adda parikutmo ket kuarta, ania? Naglaingkayon? Kasano nga ammoyo? Makitak la ti itsura ti tao, ammokon ti parikutna. No ammom ti parikutko, ammom ngarud ti solusionna, tata. Naglaka! Kuyogennak, ta inta mangagas iti sabali a purok. Ania? Mangagas? Saanta met a doktor? Ay, pagbiagan ti sikap. Basta kuyogennak ta inta agagas, ayna wow. Madin sa ket ti imbagam. Amangan no mabistota a saanta a pudno a mangagas. Isu nga awan makukuartam, ta dimo ammo ti ag-stroke. Umayka ketdin, kuyogennak. Ay, addata ditoy sabali a barangay, tata. Ania ngay ti aramidenta? Makitam dagitoy nadumaduma a bulbulong ken nadumaduma a likido ditoy bayongko. Apay dagita a bulbulong ken likido? Ayna wow. I-displayta. Agpukkawka iti, "Umaykayon, agpaagas, ta adda nalaing a mangagas ditoy," kunam. Ay, inton umay ti tattao, pagpilaem ida, ta siak metten ti mangagas kadakuada. Kasdiay la kasimple. Ay, salbag. Pagkuartaan nga agpayso. Ngem, ay, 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 ay. Amangan no maduktalanda a saanka a pudno a mangagas, tata. Pakaammoanda koma ngay a saanak a pudno a mangagas. Ala ketdin, irugimon ti agpukkaw wenno agriaw tapno makaaduta. Ay, lukaw. Sige man laengen. Huhu! Umaykayon! Amin nga adda saksakit, sagubanitna, mapunas amin dagita, babaen iti nalaing a mangagastayo! Maagasanyo kadi ti sakit ti tumengko? Ay, wen, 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 nana, wen! Ay, agtugawkayo, ta ilutennakayon ti Apo Mangagas. Ay, adda la nana a makaagas. Kalpasanna, gumatangkayto metten iti agas, a. Isu ti pangsapsapuyo tapno agtultuloy a maikkat. Naggapu dayta nga agas iti sabali a pagilian. Ay, nasamay dayta! Ala man ngarud, kanayon ngamin nga agsaksakit ti siketko ket. Ala ngarud. Oy, pila, pila, kakabsat! Matamingkayo amin! Adu ti agastayo! Pila! Ay, agsipngeten, tata. Awanen ti tao. Ania ti aramidentayon? Ania pay ngay? Agawidtan, ta inta bilangen no mano ti nakolektata a kuarta. A kuarta dagiti muno. Na, apay nga awagam ida iti muno, tata? Ania ti awagmo iti tao a nalaka a malukaw? Saan ketdin a muno? Ay, sabagay a. Ngem amangan no agballatek met la kadata ti madi nga aramid, tata, ta. Kasano a madi a kunam? Ket makaagas met a talaga dagiti ar-aramatenta a bulbulong. Ay, sabagay a. Inton bigat, mapanta manen iti sabali a lugar. Bilangenta man ngarud no mano ti sasapulanta iti agmalem, tata. Wen, ngem ilistata ti para iti agas ken pay idi nga aramatenta. Isu nga ad-adu ti bingayko, ta agaramidak pay iti likido a pagilaot. Areglado, tata. Adda la ket bingayko a ket mayaten. No adda man ketdi makitam dita butbute ti agas, pidutem ta pagikkanta iti aramidek a pagagas. Ay, areglado. Adu ti nakitak a babassit a bute ti agas iti basuraan idiay asideg ti balay. Ipapidotkonto man daydiay tapno adda pagikkanta iti nabileg nga agas. Nabirdon nga agpayso ti ar-aramidek nga agas. Adu ti magayuma a gumatang. Nalaingkay met a nakapanunot iti pagkuartaan a, tata. Lalaingemto manen ti mangiriaw iti nalaing a mangagas tapno adu ti umay. Wen! Wen, tata. Areglado dayta. Tapno adu ti pagbingayanta a kuarta. Agsipngeten, naggapuam? Ania pay ngay, baket? Innak nagiremedio iti kuarta, a. Adda ngarud kuartayo, tatang? Mangtedkay man. Mano a benteng ti kayatmo? Benteng? Adda aya met magatang ti benteng? Apay ketdi nga awan nga, anakko? No sangasupot a benteng, awan ket magatangnan? Pangalaam met iti sangasupot a benteng. Luklukuem latta ubing. Saanka a manglukloko. Iruarmo man ti karga dayta a bayong, boy. Ala, inka agluton, baket. Ne. Agpayso nga adda bay-ongmo? Adda karga ti bay-ongmo? Kitaem a. Adda pay tinapay ditoy. Oh, iruarmo ta mangantayo, boy. Kitaek man no pudno nga adda tinapay. Ha? Adda met nga agpayso! Yes! Agsaritata man iti nalapat, Doro. Nangalaam iti inggatangmo ti karne ti baboy ken tinapay. Immutangka kadi manen? Apay, agrup-rupaak nga aguutang? Aha. Seryosoak a makisarsarita kenka. Nangalaam. Diskarte lang. Isu a dimo man ibagbaga nga adda almoranasko. Loko! Ibagbagak laeng daydiay, ta dika met ngamin aggunay nga agtrabaho. Ngem adda met pagsayaatan ti imbagam a, baket. Daydiay, pimmanawak. Nagkitakami ken ni Tata Goryo. Isu ti kaduak a nakipordia. Sadino ti nakipordiaanyo? Iti sabali a lugar. Am-ammo ni Tata Goryo. Ngem saanmon nga ammoen no ania man ti inaramidmi idiay. Inton bigat, adda man papananmin. Papanam, Tatang? Innak agbirok iti adu a benteng. Apay a benteng? Maymayat a no piso ti birokem, saan a benteng. Kay kauran niya ditan a basta kuarta. Ti dakes no saan a kuarta, ay madin a, anakko. Ikkannakto manen iti sangasupot a benteng wenno sangasupot a piso, Tatang. Wen. Dimo pampanawan ni nanangmo ditoy balay tapno ikkankanto iti ibagbagam, wen? Wen, Tatang. Ngem, kasano ngay no ni Nanang ti pumanaw? Papananna koma? Ay, nawaw. Damagenyonto kenkuana a. No pumanaw, saanko a mabantayan. No pumanaw, damagem no papananna. Ken no ania ti aramidenna. Wen, Tatang, no mapan idiay CR, innak tuktoken, ta damagek no ania ti ar-aramidenna iti uneg. Ania? Ay, nawaw! Pila laeng, kakabsat? Wen, wen, wen. Adu ti agastayo. Aduenyo laeng ti gatangenyo, ta no maibus daytoy, ay sus, maawanankayo. Sa pay nagadayo ti paggapuan ti ramen dagiti agastayo. Nabirtud dagitoy, ay nawaw. Ay, sige, wen, padasentayo, Mama, dayta. Ay, mabalin kadi nga isapsapo dayta iti bukot ken sikat? Ay, wen, Tata. Uray ania ti pangisapsapuanyo, ay, mabalin amin. Ay, mabalin kano. Basta diyo in-inumen, a. Ay, wen. Kunak no mabalin nga inumen, tapno nabirbirtud. Pagapros la dayta. Dagiti met bulbulong, itapalyo dagita. Saan a makan. Ay, naa. Ay, kalding met aya ti tao tapno makan a kunam, ay nawaw. Isu ngarud, kakabsat. Saan a makan. Ay, isu a. Lawlawagem a, ta diak maawatan. Isu ngarud nga ilawlawagmi a nalaing. Ta nasingpetkami a tattao, kabsat. Dimi kayat ti mangluko. Ay, kasta gayam. Pasensiakayon. Kaam-ammok a nasingpetkayo. Sige, ta nagatangko metten ti inlakoyo a makaagas. Nakon. Kami met, Tata. Tayo ngaruden. Sabali ti panagrungrungiit ti maysa a lakay itay, a. Ay, nawaw. Ay, wen ngarud. Medyo pilosopo. Sinungbatak kadagiti imbagana. Ay, mabigbigmo daydiay no makitam. Saan a ta naka-sunglass met daydiay a lakay. Sa ket naka-mask. Saanko a mabigbig no agkitakami manen. Asino ngata daydiay? Ay, wen nga agpayso. Isu laeng met ti adda saludsodna maipapan iti agasta. Ditan pagsaritaan daydiay a lakay. Ituloyta ketdin ti ar-aramidenta. Kakaisuna nga adu ti agpaagas. Nawadwad manen ti nasapulanta ita nga aldaw. Ay, nawaw. Adu kadi ti agas a bulbulong? Ay, bassit ngaruden. Isu nga inka agiremedio iti nadumaduma a bulbulong idiay bantay. Mangalaka iti adu a klase. Ipagangom, sa tadtadem, tapno dida madlaw no ania a bulong. Paglalaokemton, ta siak met ti mangaramid iti likido nga ikabilko iti bote. Areglado, Tata. Ay, no agtultuloy a kastoy, namayat. Ay, saan pay a narigat a trabaho kunam? Saanta a mabannog. Narigrigat ti mapan agarado wenno aniaman dita a klase ti trabaho idiay talon. Ay, wen, Tata. Ay, mangagas, kunam man. Ay, nawaw. No mangagaska, aniaak ngay met ita? Nurse? Ay, ket adda kenka daytan a, Tata. Nurse wenno assistant, mabalin latta. Medyo bumassit ti umay agpaagas, a. Ay, nawaw. Naagasanta siguro amin idan. Ay, umalista iti sabali a disso. Diay adu ti muno a kunak. No ngay awan ti muno a kunam, awan ti sapulta, Tata. Dagiti ngarud muno a tattao ti mangpabaknang kadata a dua. Unay ket ta mangpabaknangen. Mangted iti kuarta, kunam met a, dakayo met. Ay, wen. Ay, intan, agawidtan ta adda kuartata. Mapantanto iti sabali a lugar. Bareng adu ti umay agpaagas. Ay, ket wen a, Apo Doktor. Kasta, ay, agdayawka, loko. Imbag ket ta maibagay iti trabaho. Loko. Kaykayatyo metten ti maawagan iti doktor. Ay, nawaw. Adu kadi manen ti nabirukanyo a piso, Tatang? Adu a, mano a piso ti kayatmo nga itedko kenka? Sangasupot a. Adda met bassit a supot ditoy. Ikkanka ngarud iti bassit a supot. Nagbassiten nga supot. Supot ti siaglilima a kinirug-aman, eh. Ket supot met dayta. Diay dakdakkel a, Tatang. Diay silupin ti dakkel a tinapay. Ditoy ta asideg ti tiendaan nga agpuesto ta adu ti tao. Sige, ta irugik manen ti agayab iti tao. Ay, sige, ta madamdama, agpila dagiti muno a mangted manen iti nasayaat a gasat. Woohoo! Amin nga adda sagubanitna dita! Umaykayon, ta adda remedio dayta! Bulbulong man wenno likido nga inkam isagana para kadakayo! Punasenna amin dagiti inkay marikrikna! Woohoo! Umaykayon! Ket nakasaganan ti agas a mangep-ep kadagita! Aha! Dakayo manen a dua. Agsaganakayo ta arestadokayo ita. Peke ti lakoyo. Awan lisensiayo a mangagas wenno albularyo. Ayan ti ibagbagam a kalintegam a mangarestar kadakami? Saanka nga aginlalaing. Kayatmo kadi ta ipakitak pay kenka ti pammaneknek a maysaka a secret agent? Ha? Ay, secret agent, ma'am? Ay, pangaasiyo kadi a ta didak tiliwen. Uray ni laeng tataguryo ti tiliwenyo. Saan kaniak ta simmurotak la kenkuana, ma'am. Ay, ay, ay! Apay a siak laeng, ay? Dika met pinilit a simmurot. Ay, nagbingayanta met ti kuarta. Isu a pagbingayanta met ti dusa. Ay, sinalbag. Diak ammo a kastoy gayam ti bunga ti aramidta. Awanen ti adu a sao. Sumurotkayo a sitatallugod. No diyo kayat a dakdakes ti mapasamak kadakayo, dikayo aginlalaing. Nalaingkayo a mangloko iti padayo a tao. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Ti panangloko iti pada a tao, kaskala nangala iti bato nga intik-olmo iti bukodmo nga ulo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.